Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arekkán zoruri, Bormár mazé Mema Settu buli hoiyóre de asé uggúa gurudú tuler. Gurudú hoilé Bormár net Bormá síraya solaibóu, Bormár hárbar Bormáye síra goríbou, net, aiyé ziínoré de asé kontroling, oinno oinno decót, hoókkán decór mazé tuillé eto bosór bóle tará Keriya solaitó, Cainattí, Thailenottí, toi endila oinno hoókkán decóttí tará tinnán sairgán decóttí Keriya solaitó, en hoór gurudú no accíl, satellite no accíl, nize baze. Tóile e bosór ei Ogos macór 7 tarikká, aiyédde Ogos macór 7 tarikká dinor 2 baze online tulíbou ítara. Hoçé íb modot hone gorédde, toóu Amerika thaikor tída asé ekkán muúnir mazé híyan Amerikan dholar, tará hoó lamba hoiyé, toóu Amerika thaikor ekkán muúnir mazé de asé, cisibáre tará ítarallá ettefak gorí ítarálla tulédde, Bormálla. Bormáye íbar uore foicá hodún hóssa goijjé, toóu Amerika thaikor mazé 155 miliyon Amerikan dholar hóssa goijjé. Miliyon no biliyon hóssa goijjé dé thiañ. Tóile hítara yá nizor gurudú nizottú de hétalla bóliyoré tará netor, harbaror, taráttu zedún kontroling cis asé, híin age age oinno zonottí keriya loiyoré, lain uggúa loiyoré sola foittó hísafe, tará yá nize baze solaiyoré, nize baze kessú ziyán gorá foré nizor cisottí nize goríbou. Age telifón melifón goillé charge bicí haçitó, yá óite fare ekkána gorí oré hom gorí dit fare. Kiyá tarár nizor giyan nizottú asé dé hétalla bóli oré hom óit fare. Yá ekkán. Age ar zonor híntu lain tuaiyóre aná goi foittó. Cainattú keriya loilé, Cainattú lain tuaiyóre, Bormár simor hóbora hóbori, gom hóraf híin, hítarar muútaj óiyore luwa foittó. Ar noóile Thailenottú muútaj óiyore luwa foittó, zintí lain sola, hísab kitab tarár eçe bútore táke duwa. Ítattu keriya soladde hétalla bóliyoré. Keriya darottí bot sabi de honó no táke, gura sabi táke deri. Tóile yá zará decór bútore bái boinain egana guiccí decóitta farailla onora zará asó, onora bicí kontrol. Mobail solódde ítara hás goríyoré, Bormá lombor loiyoré. Bicí kontrol, bicí kontrol. Kiyólla, hítara yar age foijjonto héndilla smart, haming gorát, dórát, nuksan gorát. Tóile yá tarár uggúa te síteme síra gorí zettót gurudú asé hísafe, táibo Agostor macór 7 tarikká, Alla nogorók, tulíbar cómot de fúçi zogói. Facebook olaiye firi intarnet dibou de duniyair. Facebook solaibou de ítara net sára solaibou. Intarnet sára, mane intarnetor honó MB no haçibóu. Héndilla uggúa cis tuillíl 2017 mazé. Tóile hóde aññí ek bosór firi diyúm duniyair maincóre en hoiyóre. Israili kiyá tará teknikal héddur uore de hétalla tará hoói faijjé deri. Mane ki aññí duniyair maincóre ek bosór Facebook firi hábaiyum. Net nolaibóu, Facebook kusaillé. Tóile ek bosór firi hábaibóu, yar baade zattú bosór furaiyé óite fare, tattú thiañ loibóu, héen óibo deri. Tóile héndilla ekkán zagar mazé Allar gozzob, tulíbar cót zaite aite hoddúr zaiyóre fúçi giyói. Bong gorí oin dóri zoliyoré lami aigiyói. Ham no. Yían yó Allar gozob foriyóre zodi foñtótti fúçi zagói, tóile Bormáttu añára ekkán hoddúr nuksan gorí faijjí, en hoddé óile hoddúr nuksan óibo, en hoilé 160 biliyon thiyar nuksan asé yíanor mazé. Tóile cis yían, yíanor zoriya mobail bicí kontrol óibo, dec bicí kontrol óibo, decór WhatsApp, WeChat, netor zedún haskarbar asé, iín bicí kontrol óibo. Ar decóre guñça network sistem goríyoré kamiyabir torof tará foóñsaibo en hoódde, lekin Tará kamiyabir torof foóñsailé ki óiye, decóittalla ar añárálla hás gorí nuksan óibo hoóbar battí loi faillé ki óiye, tarár fóñt báiyoré zodi hoóbar añáráre dhaiyé dé óile añárálla aró nuksan ódde ódde. Tarár kontrolin beci. Ziyántu zattú zar mobailottú tulí diyé, mobailor IP asé, mobailor, fottí mobailor uggúa edres asé. Añár mobail ibáte ar zonor lombor loi kúilli diyé na, nodekér en hoilé noóibo. Mobail ibár IP asé, ibá hoddúrot asé, mobail honnót asé, zaiyóre yían mazé yíanttú tulí loibógoi. Mobail ibáye en goijjíl dé en hoiyóre. Te étalla onora Ogos macór 7 tarikká tará cis ibá dinor 2 baze onlain tulíbo, tóile onora kéyal goríyoré age zaibolla kucíc gorá foribó. Añáráttu yó zen ekkán nuksan no aiyé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Óila hóbor ór, Ponai Jengor mazé manúic mori giyói dé, manúic uggúar guli mari diyóre, mari félaiyé en hoódde uggúa dase moigga, lekin dahádde musolman, ítara hóbor hoódde moigga. Fua íba Ponai Jueng edde, aikkaf loiyóre dase, aca zaba goríyoré táke dé, hár woktór mazé, ek dinot dine duibar za, dine ebbar za, dui dine ebbar za, endila, mane tijariyot goríle seder beder gorí sole dé, héndila uggúa fua en hoitó saára. Bormar telibicon ola. Toi te zadde ottót, dudu gari loiyóre, dabbaf loiyóre zadde ottót, tare fulice, militariye tíaito hoiyé, no tíya. No tíya de héddur mazé aicca no to zettót no tíya guli mari diyé. Toi kiyólla guli mari diyé de zaga yíanor mazé, zaga yíanor mazé ki beci? Sikiuriti beci. Funai Jueng elakar mazé beci, bagiye maredde, Aikkafot, Funai Jueng, Pattirgilla, Kiyotto, Mondu, Busidong, Rasidong, inor mazé maredde Meribung, Udda Fóti, te talla inor mazé sikiuriti beci, in socialist soledde. In hótara soledde. Tóile hétalla buliyóre hoódde, hítare ki goijjé dé? Zaga hínor mazé militariye tíaito hoilé motto tíai zongói, fulice tíaito hoilé tíai zongói. Ó añár koumolla hotá yián. Añár héçe asé dé koumolla hotá yián. Kiyá? Mohámmod tará mari dibou. Óite fare tíailé mari dibou mone hoóde ítare. Bedhonga baáre nozon, héçe uore sorkari kanun manon. Tóile hotá yíanottí boumu uéin zoú hoódde zibá asé, híbar héçe zettór mazé fún gorí fusár goijjé, hoóde zaga háttanor mazé de asé, házinna neeli nofaré dé kanun yían sorkare zari goijjé. Házinna neeli nofaribó, en hoiyóre sorkare de asé kanun yían zari goijjé. Toi kanun yían zari goijjé de héçe zodi kanun yían cópok goródde óile, kanun yíanoré nuksan goródde óile, endila óibo de. Hone hoódde íte uggúa militari óiyoré hotá yían hoilé de uggúa pablikore. Házinna neeli nofaré de hé zaga yíanor mazé sorkare ordar diye házinna no neilló buli hoi. Ratiya no neilló buli hoiyóre tuáñra zodi yíanor mazé neelódde óile, tuáñrare, tuáñrattú endila nuksan boói za foribó, endila nuksan hái za foribó. Te uggúa boumu, híte hoódde utainna hotá. Híte uggúa boumu, uéin zoú hoódde te híte hoódde utainna hotá. Tóile cis híbare de asé añár koumottí zaga inor mazé házinna no neilto hoiyé. Hotókkonot mazé hoóñikka boiyar fire yíanor honó estecon nái, Rohingya báiyain ókkol. Agottí foriyattí óde yíanoré nizor sébok buli buzíyoré. Asól hotá. Yían óilde asól hotá. Foriyattí ziyán mamela ó, yíanoré nizor sébok buli buzíyoré, sébok íbar loon. Militeri mogor muúntu no añçon, dhak marilé tíyon. Nuksani óde cis loiyóre age fisé no solon. Koum hóraf gorédde hone, Bormar gobormente. Koum hóraf gorédde hone, gorédde hone, Mogé añáráre. Kiyólla? Bormar mazé zeduggún WY hamíng gorér, hín beggún Bormar sorkare gorédde. Sorkare ane de hone, hínti giyáiye, boumu dui fúilla, tin fúilla yá aner, sorkari manúic, aníyore Mogóre der, namman lekí raker. Ó boumur garit gorí aner de, doóñr doóñr tin fúilla, 10 fúilla ókkolor motó ítara garit gorí aner de. Aníyore haré der, Mogoré der, Antoler noóile Musolmanoré der. Nogosíleyó moijjó, gosíleyó moijjó. Gosíleyó hé ebbar yá duibar. Tinbaror mazé tuáñre ziyól gólai diyé, edún mamela tor zoimmá buli hoói, noóile guli mari diyé. Toóu gosíleyó moijjó, nogosíleyó moijjó. Nogosíle bola zuri góror ficótti edde muúnti félai diyére hodún iín tor górot faiyí de buli hoóiyoré, iín fulic fiyadaye zaite fóñti loi zai góror bútore di fothu mari héngorí tuáñre ziyól gólai dibo. Iín héndila. Hétolla hóraf gorér hone, militariye, fulice. Íinor mosibotottí basibóllai foriyattí óde yíanoré nizor sebok bóliyoré buzón. Ar ekzonottí kessú ekkán mosibot óiye dé noóde, yíanoré nizor sebok bóli buzíle nizottí golti hom óibo. Yían kucíc gorá foribó. Yar baade zaiyóre Bormát mazé Mema Thettu buli hoóiyoré uggúa de asé, satelaitor mazé Bormaye especial tarár satelaitor tará nize baze sira goríyoré tuler. Tará satelait tará nize baze sira goríyoré tuler. Kiyólla? Ítara sistem ibáre de asé, uitarttú ítarttú keriya luwar mazé. Eto mula no mater ite. Ítare incáalla bicí bare félaiyum. Yá cúru goijjé. Hare hoiba?